Ha'addi nissokuy bari tollaangih gubaat geytintah tanih 8.52 milyoonih birrih. Itopiyah Telefijin Qafar fih danni kataatak geytintah tan massakadal itobuk. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Sini kad cuk kataatak sutin daagi cimboy daagad daffakot uffanah gaxennuh daagul sinu luktani Maxmad Maxamad Awalay naharsi daag uffanah gaxiyum. Ayrokorma baadura Itopiya waksisak yayyacenih yanin aniwayni oytitte keetonnah carakekisiyyi abtuk akah daggorsuman innahay Ifidrik doolatan garawih ayfaafih malakay mataakise. 50 gacal Itopiyah kunnabnaki muddaciinut tabtuh tangayyeh tanih tan barabarsele micmabittoh eglaaliy Itopiya sirrayat ducursumaakay issi muddaciinu taggileh tanih tan baado akki waytam yaadgenim faddemtah tanimit yaaben. Addafakot Cali Axmad nihdayusele. Cuuxat carakakisah buttaake Itopiyah doolat iffanatakku geytimah yan xarbiti sinni kadda baadooda kabalu geytintah tan baadooday Itopiya kaamolayyot diinisoonuhuy barak lucangax allukuy geytiman. Barabarsele baadoodal sadi soolo abake geytimaanammat yaabeh yan doolatan gaarawih ayfaafayyaxeh yan maybalaala calay Itopiyah dhaylo sadi sooloola abtaamak ossotinahay xarbi duffutteh tan ummattah xatoh ruubaanah yani lakco hiddima ossimak geytintah tanimiy doolatan gaarawih ayfaafay xaagidak malaakak deetah yan Kabbade Dasisey caddoyse. በተለያዩ መንገድ ገንዘብ በማሰባሰብ ኢትዮጵያን ለመርዳት የተንቀሳቀሱበት ሳምንትም ነበር። Barabarsale gititte lakco gaaboysak Itopiya xatoonuh eddeenge geyyen ayyaamak sukte. Barsalukkaanun gital baado haddaffanah ruubaanah yani lakco hiddima dumak fayya inteh geytinta. Amerikah doolat keeken bisle baadooday ta ayyaami haddatay dirab miidiyayit xattiimakay ta tursaanah yanin dirab oytitteeke maybalaala calay Itopiyah doolat sahi keenih yaxeh yanimiy doolatan gaarawih ayfaafayih malaakak deetah yan Kabbade Dasisey caddoyse. Ta kadda baadooda dirab oytitte tayyacemke maybalaala ca tayyacemik ossotinahay barabarsale Afrikaake baada missoynaaniy Itopiyak caasimah tan Addis Ababa xabba heenih gersi baadoodalkah gaxan innahangax alluku geytimaanah tah keenih bixtuuke carakakisa butta xatoonuhuy Itopiyah ukbalih ammara edde bixisak abaanah yanin sirritiy Itopiyah dhaylo tannah tan sirriike uma abtootat gaba assa galle waanan faddemtamay kassiise. Itopiyah kinnaani 50 gacat adhawah haakay baadak xatottah eglaali Itopiyah dhaylo sanaadirtaagah konnabna sinnik dagsissa ummatta akki waytam yaadgenim faddemtamay iyye. የረድኤት ድርጅቶች ከኢትዮጵያ እንወጣለን። Xatottah eglaali Itopiyak awcennuh taysa Itopiya xatotta manaxa adxuk barabarsale miisisso abaanah tahakay Itopiyah dhaylo inkittinaanel awcele. Irob baadoodah gaba 33kay 30k daga takkeh tan baada baadoodal tekkeh tan sadi soololuy Itopiyah nacboytiti hamoddukkokuy kaxnoytit cokol cadukkeddeyum bulleyh yan aydaadul habbelsime waa uddurkinnimiy caddoysen. Addis Ababah magaalah diinisoy TPLF carakakisa Cafar ummattal fakteh geytintah tanih tan xarbiti lugubuk duffumih yanih yan ayyuntaake fincitteh tanih tan gadditteh tonnah cokol takkuhuy barabarsaleh tan cokolitte rakaakay doolatak naharsi sacalla tabisoonu dhicenih yanimit middige. Ta cokol tabsih arxal away saacati haddat Cafar ummatta issi muddaciinooke kunnabnahay mekelak geytintah tanih tan fida dibuk hinnay inkih tan Itopiya tonnahay daxrisakay mekelak geytintah tan fida kinnukuy ta cokol abenimit nabam ruffa iyyenih yanim cokol tabisih tan dagoorti caddosse. Addafakot Maxamad Silak kattaatenno. Addis Ababa magaalah diinisokoy baritto biiro xaddoloy barteenitke barabarsale ayyuntakay gaaboyseenih yanim maacidday 30ke nadafatta mansoofah cokoloy 52 milyoonih birrik daga yakkih yaniy cokolo abeenih yanimi caddoysen. Ta cokoloy Addis Ababa magaalah diinisokoy baritto biiro sacalay gifta Zalaalam Mulaatuy Cafar rakaakayak naharsi sacal Xajji Awwal Carbalay asaakih ayroy Samara magaalal tabisoy dhicem. Rakaakayak naharsi sacal Xajji Awwal Carbay ta cokol tabsih yanih yan oddoroy abeh yanih yaabalay Xiwaxat carakakisah buttay baado baysaanimih hadafay dumaak luksukten kassiisakay ta buttay ni baadot abtih tan maysattakay kulli nimutuy tekkem kinnukoy inki xaddol nacboytitay koysitak geytinna yaanamay iyyem. Ta ayyaamalay wacdittu tamatehi asaaka wayahama, wo magaala Addis Ababa magaala ayyuntayinna doolatinna. Baritto hurri, baritto hurri, baritto karoxa. Gaabosseh tan xato 52 miliyoonik daga takka. 52 miliyoonik daga takka xato aya maatete makina makayin tableni. Aya alhamdulillah maxayyaanamay. Nanu Cafaraka alif ayne dimmo, Cafara dimmot alif ayne me Cafara yaanam Ethiopia ini khalas. Ethiopia yaanam Afrika. Ainte Afrika ka Ethiopia yaanam Afrika hurriyat. Hurriyat gina. Tah kinnako, awa junta tan harbi junta bas, asma tahli sinni likkaada kudini lunta. Sinni likkaada kuna Cafara tabamburaka badi bada farrimeni cabelun Cafara tabambura. Toh kinnako kaad micemih juntani cabtelli micemih maxay nu gussi xalas. Nacboytiko taba tabibi kaaba. Nacboyti kaaba ka, nacboytiko mubaysa kaaba ka. Toh kini zabada nanu ta saacata makina cayla tkiyya dayne. Makina cayla badri haydaka kam fanteynal gana. Awa yinkina ga udi. Subhanallah. Toh kini zabada yinkina bas. Nakkuni bahi. Addis Ababa magaalah diinisoy badaabadsale oddoroy cagaacagitakaay cokol abteh tanimke tahalakaadukoy rakaakay doolatke ayyunti migaacalaay gadda keeni gaxsa yaanamay iyyem. እኔም አፋር ነኝ ያነማል ኒ ሐታነማ ሳ አኒ አይ ኩል አዲስ አበባ አስተዳደራ እኛም አፋር ነን። Nanu Cafara ma. Timari met, Oromiya timet, አፋር ነኝ። አማራ timet, አፋር ነኝ። ሲዳማ timet, ደቡብ ኢትዮጵያ kene ki kilil timet, አፋር ነኝ። ኢትዮጵያ kilil አፋር ነኝ። Toh isay, nih kaadu, nih talila, nih kaadu, saxani aydama nih, mi maar takki mana. Tah kinnako, away, buttay timete hiyya, timete tan buttay, timir sektari, gaaboyseni yan xaddolu. Ni tabbenen cokolu, Cafar rakaakayke, Cafar ummatah migaacal, tacbid bodde amir migaacala, kul sali gadda keeni gaxsan. Nanu kaadu, nasaakuni tabana yan xattolu, Itiyophiya tabi mahayna. Addis Ababa magaalah diinisokoy baritto biiroh sacala gifta Zalaalam Mulaatoy isilekatukoy abeheni hayyabalay Cafar ayyuntey Xiwaxaat carkisah buttalay beehiyan maacattalay inkih tanih tana Itiyophiya dhayloy elle kaddinitih tih tana abtuq kinnih tanim caddoysakay tah kaadoy badhaak badhalay tabak geedhahenihan aydaaduq kinnih tanimi caddoysem. ለአፋር ክልል ይዘን የመጣነው አጠቃላይ ግምቱ ከ51 ሚሊዮን ብር በላይ የሚደርስ የምግብ ቁሳቁሶች፣ የተለያዩ የታሸጉ ምግቦች፣ የተለያዩ ንጽህና መጠበቂያ ቁሳቁሶች፣ አልባሳት፣ እንዲሁም ደግሞ ለትምህርት ስርዓቱ ሊደግፉ የሚችሉ የትምህርት ቁሳቁሶች በተለያየ መልኩ ታሽገውና ተደራሽ እንዲሆኑ ያደረግንበት ሂደት ነው ያለው። እንግዲህ በዚሁ አጋጣሚ ልገልጽ የምፈልገው ክቡር ፕሬዚዳንት፣ የዚህ የጀግና ህዝብ በዚህ ወቅትና በዚህ ኢትዮጵያን ተጋድሎ ኢትዮጵያን ለማትረፍ በሚደረገው ትግል ውስጥ ይህን ህዝብ በመምራቶ እጅግ በጣም እድለኛ መሆኖትን፣ እርሶን ቢያደርገኝ የሚል ሁሉ እምነት አለኝና እድለኛ እንደሆኑ። Tohu kamakka cokoy ta agiirah tih tana ummattahay Addis Ababakaay barittoh ayyuntey 50ke 1 miliyoniko daga yakkihnihan cokoloy abeeninke ta cokoloh tugaxtikey alifutinihan maacidday burrey, makarooney, pasta idde anokoy 30ke nadafata daxayrih silaxe idde geytimah yanimi caddoysem. Xiggiilakaay magaala diinisoy carkisa buttay inkih baytam fanay aba geytimaanahin cokoloy diggoysa gedhalonumoy kasisem. Cafara gattinoh rakaakayh doolatak naharsiisa cal massekadele Xajja Wal Carba Taarax lacagitakel caddoyse hiyan innal Cafar ummatta aaku der fadhe dagarih nocoosinna oggole waytu waytah tanimke cimbisseh geytintah tanih tan mudde ciinoke kunnabana gaaduke tonna gixloy sinni inkittinaane diggoosak araxa dhagise loonoh yanenmi caddoysem. Xarbili, alxamdulillah, yalli nanu nim gabbatu maxalay. Yalli temini, yalli maxalte kodire la racta yalli himi, yalli koxatay. Tote alamayso, micen, micek maadni hiyanamay. Saaku, ta saaku lasni kebir masna. Kima lelene keli. Asaaku manan. Ayrun kinna, namma ayrun kinna masna. Tonna la kaddamayso ay kaadu, aba naxnantiyat kaadu mangohtan Itiyophiya ni xatta. Xuuxat carkakisah buttal gedhak geytintah tanih tana caskariyoh maacattalay kaddah tanih tanay banaadaminoke silaxa tonnah kasaare haddat xulteh geytimtah tanimi caddoytem. Cali Idris ikkattatenno. Amaarah rakaakak ayruḥ lumanekatul aku geytimah naḥarbiley Carkaksac Candel biya geytimahnah ninmaacattal kadda kasaarak inaafkuuy geytintam. Carkaksac Cayla Megdiyah Dacar Fanah wadirih gaḥisakaay Abwayih Uddur mano keenik baysa geytimahnah inim kaadukuuy malḥin haytoh Izik Ḥiggila saclahyan Meejer Jeneraal Kumaraay caddosam. ሰራዊታችንም በከፍተኛ ሞራልና ድል Ni cande kadda mooraalkee mayso gabah aleelakaay junta Candel kadda kasaara kataasa geytinta. Abwayih saacad ken baysa geytinnaamih taagahaay Dayudduurih addat ken magac akah yakkennah axsabuk tawayfo ḥaffanah geđak geytinnah toonnah kaaduk mango dareefa raacisak geytimina. Meejer Jeneraal Kumera cagitak iyyah yanimih kaadukuuy Ifdirik naharsimalak Doktor Abiy Axmad ḥarbi isakah miraaḥisannah difaac fanah geđaakaay candet yengelem Cande Caylah kadda mooraal aku geytintamaay caddosam. በአሁኑ ሰዓት ደግሞ ከጠቅላይ ሚኒስትራችንም እና ሌሎች Ahak dumale kaaduk kulli caskareyti akah yittikiyye hadaf isik aađigukuuy baađo muddaciinookee baađo kunnabana akah daḥrasimtannah fida mekelak yemeete bađsaluk Abwayih saacad kaadukuuy Ifdirik naharsimalak Doktor Abiy Axmadaay kalahyan federaalak fayyale miraaḥiinookee ayyuntak yoo kataya ađuḥuk difaac ḥulemiy ni candeh kadda mooraal akukuuy geytintam. Cande dirkih abnissookee duddi Abwayih saacadtalaay mecđalu geysisa geytimaamih taagahaay Carkaksa butta warar edde abte sukte dareefak akah tawcennaakee akah baytannah teetil biya geytimahnah inin maacatta fo ḥaffanah kaaduk diggowa geđe lehtanimiy caddosen. ተሽከርካሪው እንደፈለገ መንቀሳቀስ አይችልም። Carkaksa Cayli Abwayih Uddur rikeek rike silaaḥ baaburut erra heenih geđaana maduudaanaay awayi kaaduk kaay akak taabben kadda gira derrike geddaamih taagah osonelle yanin dareefal ken baysa geytinnah bađsaluk kaaduk kimalkee asaaku gibidi kasaara ken toofeh geytinta. Kalale candey kalahtan amnid cayrih eddaađiikee ayyunti sittallu gaḥakaay Carkaksa butta inkitanik bayya tanfanahaay gibidi maacattaay teetil biya geytimahnahiyya fo ḥaffanah diggoosa geđe loonuh yaninimiy yisiddigen. Mangoh tanih tanaay ayro korma baađođakaay Mangaafarra teemamikee daagacwaay tonnah micim abittoh egelaalih taama beenitey Carkakisa buttaka miraaḥaktinahyan Geetaacew Raddaka amri oggolaakaay Xuwuḥat Carkakisah maslaḥat diggo suudici tahtani tan oytite tabisak geytimaanah yaninimiy Ameerikakaay taswiir daagacwaytu Jamaal Kawantisi caddoyse. Ta daagacwaytey Breakthrough dicisitah hinihyan caanaalah yiḥi hinihyan maybalal cala badhsalukukuy Ameerika ummatay, Ameerika Itiyoopiya ummatta doorteh tanih tan dowlatahay mamaddaga yiḥeenim hinnay Carkakisa butta caduk cukulak geytim tahtanimiti yaabe. Addafakot Maxamed Daahir nihidayusele. Itiyoopiyaay fađik wayahay iddi ḥulteh geytintah tanih tan ḥarbi inki sanat kibeh geytimah Carkakisa ḥiwaaḥit buttay baađo saadhakke finacay diglo cimmiseh tanih tan ḥarbi mango marih gabatag leeke cukulu leeke hinihyan ḥarbi kennukuy Carkakisa ḥiwaaḥit buttahay aslaḥak dhabbay maaliya fanahay cukultah tanih tan Ameerikake ayro korma baađođay Itiyoopiya dowlatay ken faydeke amri oggole wayteh tanin tublek lakalay iddi ḥulteh tanih tan umaaneke ḥarbi ugukuso kennukuy Ameerikake ayro korma baađođa ahak dumalay tabisle ḥaalota tuybule keenihi ammirsimi sinni fađi waana hininne dowlatay addaka adda ḥarbitaka ḥultannahay baađoka adda aftaalat ugukus taamumi abakay ummattay dowlattal ugukusaanamih taamatay giffaluk ḥulakay yimeten. Ayro korma baađođay taataka ḥulak timeteh tanimi baađođakay dadalke ummatta faydey caranke baađo gidih badhsa lehtanimih taagahay isin iddi tanin ḥaddoke baađo beytah tanih tan geđso sittal matamata yaanamalay isinni tuddici faydihi baađo digloh gaaduy ledhaylot cimbasiisakay baađođay addak adda ḥarbi ululukake finci gadda abaanamih calaamay rakiiboh leh tanih tan abnitte ta tahal diggoosaka timeteh tanih tan Ameerikake ayro korma baađođay taakay Suuriyay, Liibiyake Yamanay ḥeelalo kennim. Ayro korma baađođay ta baađođay iddi ḥuluseh tanih tani tanna finaq geddamahay ummatta rabaki dabbok gadda akkukuy baaco taam fanahay dhakak wayki bohoyuy uma gibdaabinittiki qulul gadda tekkeh geytintah ayrokkorma baacoray sittin qokol bixalay abak temmeyteh tani tanna xarbittey eddabtah tanna maysattah tonna kaadukuy cyber maysattakaki dire propaganda fakakay baaco dhalay maddurki dhulamasi xarbi fakenik lakalay qandek gabah qulsih gaadut qulanmatay yamaten. Amerikaki ayrokkorma baacoday sitta badhukuy baaco dhalay tabisle gurra lakatassah tani tanna xarbiti doolat edde koysitika tekkiki ummattay inkittinul edde koysittamat qultah tah xeelallo hoguttah tani tanna baacoda tanu duddah taninki Turkiki Iranay ta baacodakay qimbol guttah tani tanna baacoda kinnukuy ta baacoday tuybuleh tani tanna keni hammirtimi waananki ummattay tuybuleh tani tanna inkittinuluy Amerikaki ayrokkorma baacoday lukuk sugteh tani tanna faydi leet keniki geddem. Away Biden miraxenih dabanalay Amerikaki inkinki ayrokkorma baacoday Icobbiya loonu hinin mablaki tamballeh tani tanna weylolay biyak geytiman hinin imtixaanki abana hinin gabah qulsi ta turti baacodalay biyaki meyteni hinin abto tasxasi tahay ummattah inkittino geffaluk essertah Icobbiyay aydaaduluy leh tani tanna qawamulayu dhintuhuy aalle waytah tani tanna oggoluy ahora qagitak ayballayukuy baaco konnabnah wadih daxarihi macarrukuy soolanam faddintamat dirki ney bahtam. Messekadale tobokoy kattaatak sugtenih tenen daagi Amerikaki ayrokkorma baacoday warrayteh tanih tanna der uddurah addatay baacodak adda xaagidat dimokraasi ke tonna yabti xurriyatih migacal abak meytenihin gabah qulsitte badhsalukukuy sinni maslaxatki faydih qimbo abakay tonnah yemeytenih yenen elle diggoysanah yenen oytittey tabata baggeytintah tani waksisakay Maxammad Xaahir nih dhayusi handaak sugtehi xiggile handaak guffanahay gaxeyyom. Badhaabadhsale baad baacodal geytintah tanih tanna Qafar diaspora Qafar ummatta awayuh uddur issi muddecinoke kunnabnay baacoh mekelak geytintah tanih tanna fiday aytukumusanah yenenmi qaddoysen. Tohleh kaaduk Qafar ummatta TPLF qarak kisate telfakteh geytintah tanna xarbitey edde qulteh geytintah tanih tanna taqabik tawquh afal tanih tanna Qafar faddimmatah tanin qokolitteke xatutta kobaahisonuh taamal geytimanah yenenmi tiyyaaben. Adda fokottusi talukatatenno. Amerikaki ayrokkorma baacoda Ethiopia siyasaki maddurul inkih tukak qaagitan baaco kinnih tenemi Qafar diasporay badhaabadhsale baad baacodal geytintah tani qaddoysen. ETVk Qafar feheddalluk angaraw haysitehyan Qafar Forum saqal gifta Nucman Musa ke Qafarak adambadhi gaarah gabbisihyan gifta Gaqas Axmad elle iyyenihinin innal inkinki ayrokkorma baacodaki Amerika kaamulayyu xarbit Afrikat abak sugenihinin gaddi boobiyyi away saaqatat fooxa makakay darre gabake diplomasi xarbe fakenih geytimanah yenenemke Ethiopiyal badhsaluk abak geytimanah yenenem toh kinnih tenemi tiyyaaban. Ethiopia dagewenihyan gaddale tet ma buubinnon. Aki baarora hinnaha, maxa korxo, aalinane ti dagga heni ma bennon. Isticmaarat magaxinna bisabbata. Magaxinna, isticmaarat magaxinna. Table, ahay duma hurihi, yani, bikrittan baaro. Defli. Boolulu, yani, sagala tabana, bikrittan baaro. Lema ritti yataxaddat tarfici madudinna. Irobbaro fara hinna. Hay, asraca, kaadullaka Ethiopia edde tanih tan strategic edde tanih tani ke isi. Ana cukuy, Asabada, yani Red Sea. Wona uktanin kaadullakay, Araba. Kuwa tugaxte kaat keki, mabulule takke, xaagid elle bixama, inaytah tan Ethiopia. Table hinna. Hay ara xibreniki usun. Macna Africa hokkonemi under control. Federadde. Geopolitics xato kadda dore. Aywa. Table, israaca hel yakkenna, table hinna. Lakin asraca yakkemihi, tiyab tamma maray. Ne. Inkinna muddi muddi inkinna ha. Xayla himeteni, nahara tammar ma Afara. Duma haya qansa qansat himeteni, xarbini tabeni, awaya, derre gabaha, gaba qulsaha, ninni fannam abenno yanama, oggol sintah tanih tan xaagid hinnay, nummaha geopolitics xaagidi, biyakittu aytan ne kinni, maxay, Asabada gabuk yani, mango marikaduku Asabadata, arawat yanin taarigeni, Israel agabuk fadda, Arab fadda, agabuk Amerika, agide yakke yani hiyan xayla, Jabuuti ke rakaakiyal kah nooktemmaḥay yaanan kaaduk nagay nablem faddimta. Aha kadda ḥarbi ne kaaduk dufut bey wuduudah yaanih yan tacbik inni maarabuku beḥat sugaanan faddimta. Cafar rakaakay ginok edde yaanih yan daffeyna too bisluk ken inti tuḥulu dicah yan rakaakay kennih tenem caddoysaanah warraytih tan 30 sanootah haddat Xuuḥat Carakka kisa gaddakak buubak temeetih tanih tan Cafar away cagitakay sinnih elli fadaanah yan gurral diinisoonoy tatu rakkaadukuy naba Tigrayat asgalluk kinnaaney afki caaday gaddakak buuboonohoy fakenih geytimaanah yan ḥarbi kennih tenemi warsan. Asaaku ḥaagidi, rasi ḥaagidi. Nablem faddimtan kaadu beera yan saaku, waqti ana nama ḥisiwan takke. Table, nanu plan B na fikrem faddimta. Ninni safe manna labnah. Nanu su manna labnah ninni kaadu laka manna racnah yaanan fikrem faddimta. Muš dubuk yaani, gidiidin tanih tan Ityoobiya maḥakkile yaanan makkaha nanu manna racnan faddimta. Manket racnan faddimta. Ma safe itilino. Ahin kih tan fikrem faddimta, aha ya fikrem gidaha, Cafara, away leenuh yaanih ittan geytuku, inkinnah nagay, eddugut yaanih, iro ke dagak inki. Mice malaake, mice gorse bullen faddimta. 1990 ke fere inki cidmissahanem yeceenih yaanih ikraar loonu, too ikraar maḥay, isi usunu kadda Tigray disan wacadi, Cafar rakaake amma Cafarah yaarigeenin lukma suginnoni urih yaabak sugeenihi, tooh maḥay, kadda Tigrayat Casabak cidmissahaanama, isih raacisihenihi, too kadda Tigrayah looytaana, ni gadda isi gaddah loonu, ni baaro isi baaroh loonum. Dumaak ikraaruh daffeyseenimi, asaaku abbinoysaana gide ah baanamay. Ah teerige suguna Cafar ummatta, inkitinaanel, woysa atiyat kooystaanama, ḥakki kilinoh, too ḥakkittiya baanam faddimtayyoh tambullehi, tohu asaaku micennal takke, tankitinaane kaaduku, foo ḥaffanaha diggos naggennan faddimta yaanama arḥem. Cafar ayyunti away abak geytimah yaanih yan muddacino ke kunnabnah ḥarbi. Afal tan Cafar diaspora aytukumussah tanem caddoosih yan Cafar Forum saclgifta Nucmaan Muusa. Ciggilta horah baado nagrisoonohoy mekelak geytimaanah yan fidahay kunnabna keenih tagoodeh tenemi yisḥissem. Beera yan saaku a ḥukmi disimah yan ḥukmit kaadu laka gaba tassagallem gidah Cafar. Akkinnaanih tanih tan fiḥlutu gaba tassagallem faddimta. Ahay duma Cafar gaba tassagallem watih tanih tan ceeb Ityoobiya haddal makkinna. Maḥay? Usun eddennikkeke, keerit takkeh tanih tan baaxili, adda keeni kemaati ya keeri baahama. Agi ken ḥayla, eddiyan galini gidah ken abtam. Yok edderadde, too sabbataha arḥem. A wacdi fanah tan geḥlo, bura geḥlo hinna. Naharsi malak Doktor Abiy Ahmed agat muddacinohoy ḥarbi foo ḥaffanah gedaakay kalali caandedeyikkek miraaḥisak geytimah yanem kalah tanih tan Afrikah abbubtih ḥeelallo takku dicitah tanem kinnem adambadi gaarah gabbise gifta Gacas Ahmed islekkabukuy caddoysem. Abbah yaanih yannumu woysa dibuku biiro daffe hamrisam hinnaya abinal wokkel ilaa fida mekaluh too ḥaddoh gufama aka marah masalan aha caskaray, caskar abbubtiyo maraha inekak mooraal yakkeh nammahattohu mayso kaaduk orbisoon wuduudaanah yaanih ḥog dakteena yaanama arḥanoy. Cafar ummatta mekelak geytintah tanih tan fida baadal tan Ityoobiya daylo yaysededegeenimih taama akku geytintah tanim warsah yan gifta Gacas Ahmed ta ummatta carka kisa keenel fakteh geytintah tanih tan ḥarbittet maaddeh geytintah tanih tan badaabadsele gibdaabinitteh gadda kobdissuh Addis Ababal dissinteh tanih tan makaadullukuy irol tan Ityoobiya daylulluk gaḥak taamite loonuh yanenimi caddoysem. Addis Ababa dissimeh yaanih yan koomite tani erga tanihi, wohu yot ḥiltah ta wacdi gifti Zahra Ḥummad miraaḥissah tanih tan, tiyaya kulli maraka mannal resource gaabosnu yaanamih tiyattiyabe, too wacdi wo walalata macnah yengeles sugeh yaanih yan mari kaaduku, masalan, gifta Nuraddiin Saddiiq keeni yaabes suge keenillihi, afab baaro fanah yemeeteeni sugunaha, a ummatta, Ityoobiya ummatta saaku, Cafarah macaaneta fikkireh, woysa kaaduk takkeh taniimi, Bool kee 8 miiliyeenih ummattah mas'uuliyyat Cafar gabattanim ay ballo geytinnam issabba taha fayrinon manna laḥatno manna labno yaanama arḥuk sugeenih awaya Cafar dadalih eglahmi gacala to account fakkimeh yaanah nabbeh toh kaaduk fooḥ affanah ergat yemeetessugunaha Awroppa ḥaddol kenna sga yududnah tonnah yam barnaamajitte masalan Almaaniyay Nucmaan akken elle tanih tambaarul program keene haysitnek, Swiidenil haysitnek, Beljiyeemil haysitnek, tannah tanim fundraising programaya kulli Itobbiyah daylo gabah sogolla akka kedde haytah tanimi abnu dicinam issabba taha to angoyutohu. Cafar diyasporay badaabads lebbaat baaru dal geytintah tani Cafar ummattah cokol kobdisaanamih taamomi cimbiseenih geytimaanah yeenanim elle ḥabolu yisḥissen. Mayso daaguffan hayga ḥennom. Cafar agiiray agatak kalali cande xuuḥat caraka kisay darsa giti difaacal teetil beenih yenen gibdih tanih tan maysattakake maacatta katayakay caraka kisa butta yiibaw yeyyac adḥuk bukakay dariifa inkikkeek Cafarak badslih ḥaylih agiiray agatak kalali cande ḥule kalake inkih tanih tan dariifah ummattah gabat loosisit gaḥtih tanamiy temeddegem. Amina Kaadar kattaatinno. Caraka kisay cadda carda carakay tibbides sugteh tanih tan sideeḥaw daaye Cafar agiirake agat kalali cande loosis gubatakay bandeeray illey takrin. Inkih akah naadgennahay xuuḥat caraka kisay baatek gita kamaatukuy cadda cara dacaarih ummatatay garxiikiy baatil admoh wararabakay sideeḥaw daay dubukuy tibbides sugteh tanim temeddegeh tan tekinnim takkikkahay Cafar ummatay aabteh tanih tan kalalutuy nacboytakay niya badcisak baadho raacisaanan duudeenih hinimiy tumbullem. Rakakekay magaalat Daddoske construction biiros sacalay cadda carda carakay kumandibossi sacalah hinan Injineer Axmad Nuur Saalimiy Cafar ummattah unka ciino farmota turseek lakaliyemihiy Cafar ummattay isi kunnabnaake mudde ciino daḥrissuhuy dumaakay abak sugteh tanih tan kalaluuke koose ḥogdama carbahsiisakay Cafarakay badsleh ḥaylay ḥule kalay agat kalali candeeke Cafar ummatta sittalluk ḥattiimakay xuuḥat caraka kisay gabat abbadhuk sugteh tanih tan awdoodi inkitanuk loosis gabathaanan duudeenih hinimiy warsem. Tumiti tan mayso elle ciminte manna yaanami togaḥtetetkiki, Itiyobbiyak kalali candeeke Cafarak badsleh ḥaylaake ḥule kalay Cafar ummatta sittalluk gaḥatihi kalali candeki guraakim gitat gaḥay Cafar ummatta uytiike leh tanih tan silaḥ gabat hayya haytihi isi kunnabnaake mudde ciinohu Itiyobbiya. Inkittiino ahak duma aydaadulu Itiyobbiinulu tamiddegeh tan ayyuntakinnim issabba tala uhu cusbah tanih tan away tanih tan hora kaaduku duma nabbawti abteh tan taariki aydaaduk ukutabaka cusbannala duma nabbawtih neḥ abteh tanimi kunnabnaake mudde ciinoy Itiyobbiya kunnabna daḥrisaanama nifillaltanih iyaanam itroh haysitta haytihi kalali candelluk gaḥay dufti wayya haytihi elle faddintannala koositta haytihi 24 8 tobbara awaylenanih darsa giti difaacake gimbaarala badsleh taninnala junta caraka kisah butta baray loco arxikal 24 saacata ḥarbabaka Baraabarsa leh tanih tan waqtittita ḥayla leh tan amattak abak suktehi takka ikkaha na giiraake kalli candey Cafar ummata sitta luggaḥatihi barsa leh taninnal kuusitteteetinihi ah ḥaalata saacate le yabnah nanihan gimbaara kaasa giti magaala ni loosisi gabat gaḥatihi ah saacate hadda ḥarbi le yakkimi baate dariifaake wuhuuk bisul tanih tanih tan ducurittita ak. Tonna ḥayrakaake akay saayike salaam biirokoy ḥiggiila saqaalah inan gifta Bilay Axmad Islekabo kiyyemihi Ḥuuḥat carka kisaayik libatterosok baraḥlek dabbahaanamay ḥarri rasoy ila gabbi raso fanah amaatokoy Cafar ummatatay abteh tanih tan baatil admoh wararatay Cafar ummatay abteh tanih tan koosititiy neeteetek badcissan duddeh tanimey siddigem. Ḥuuḥat junta Cafar baadolu nahara koona dacar gabbatte, koona dacarih gabbatu Cafar ummatta iro yaddanki tanuku yedde guttatehi kalalittateh tette yiicehi ḥiggiila kaadu baraḥlel gammiki wonna henihan gabbat abte sukte baraḥle kaadu baraḥleki afdeera dabbe afdeera ka sardo ḥuleyyaanama sukte teeteh makkinnay ḥiggiila kaadu gaalikooma yallo gaḥantehi gaalikooma aak sardo abbireyyo haanama suktehi to hinki teeteh makkinna maxay Cafar ummatta enekik Cafaraka barsele ḥaylih giiraake Cafarak ḥuli kalah hinnay kaadu Cafar ummatta iro yadda ila ḥadda iloyta iggilelku is faddeh tanih tanimi soono teetik tekkehi wokkeli teetik maga cadalte wokkeh mamaatay ḥiggiila kaadu sifra gabbattehi sifra kaadu wonnaha nummaha nahar siyo cadi ti abteh tan ḥaagidi teetih makkinna sifrak milla abbireyyaanama suktehi teetih makkinna. To hinkihi Cafar ummatta kalali cande agiiraake Cafar ummattaka ayyuntinkihi edde uguttaka barsalihan Cafara kaadu barsalihan ḥaylih agiira kaadu hinkihi edde uguttatehi ḥuli kalay silaḥ lehanihan mari kaadu hinkihi Cafarak ittikiyyah teh tanimi hinkihi edde uguttatehi nammaha kaadu isak ḥulta tanih tan baado Cafar ummatta daagi ḥaddabnala kulli ḥulmaamiki akah akki waytanna habtehi yaanamay. Tonna ḥayrakaakay habokokoy ḥiggilta saqaalay Cadda Cara dacaarakay kumandibosiki ḥiggilta saqaalah tanih tan gifti Madiina Maxmuuduy camo dher Cafar ummattakay aydaada kassumaacitah inihan mayso geytenim unka cinte kalakalay ah maysoy inkeh tanih tan Cafar ummatay barsale ḥaylaake agat kalali candeh cokolol geytinteh tanih tan mayso kinnih tanimey diggossem. Biyohan ruftoy ḥaddok mali akah hallo aytama obul haytana tanin caleelaake deeti kamolu juntak waraarih juntak gaadile mango warar nitillabte mango tan gabbatolabte tanih tan difaaca kinni missabbataha ah difaaca inikiki adha calluku kaasaggitay burka inkihi ninni gabat hayya haynimihi innike Cafar ummattah miga cala ruffa adḥeehi aham Cafar ummatta kaadune edda cambalak sukteemi nek cammal sintaamaya bardi wak loca assima waka edde sugnenan ḥaagidi adḥaa wacdi kaadu akke kala eddaalili dariifal tanih tan ayyunti kadda gabat haglele hedde yaanamay toh maxay yaanamay ḥilallohu burkaake kaasaggitak addal yakke heniyan ḥarakaata juntak gaadileki oson keeni giyak sugneehi too geynah henihan marrajak guttanihi mango henihan utka keeni tabak sugneehi naagiira ni candey naagiiray ni barsele ḥaylaake ni miliishiya gulgulussohu gaḥḥayyeenihi tabanke to hayruyu tabanke baxrayru tonnah tanimi ah difaaca juntak gaadile tasxibemihinnahi baati ḥulussatet hoonuhu isini rabbihi dagana ḥuleenihi abe ḥuleenihin dagani asaako alxamdulillah inki ḥuleenihin dagani alxamdulillah afaf genehi yaanamay. Cafar ummatay nacboytakay niya badcisakay kulli duruluy aydaada kassumaacitahan abto geysissah tanih tan ummatta kinnih tanimi tamiddigem. Daaguneh dayuse suktem Amina Xabibik sukte ḥiggiila daagu fanahay gaḥeyyom. Samrologi magaalaha ayyunti Cafarak barsele ḥaylih agiiray agatak kalali candeke tonna ḥule kala sitta lokko ḥatti makka carka kisa buttakay burqaake darsaggiti dariifa ḥurri abeeneh yenenimih unka ciinoke tonnah kaadukuy ta ḥaylitteh loonuh yenen kunnabnaake ḥaddi tonnahay caddoysen. Maxamed Yaasin kattaatenno. Samaralogi magaalah ayyunte Cafar agiira ayyunta carka kisat abak geytintah tan koosaake gutcohuy barsale rufto loonuh yeninimi caddoysen. Samaralogi magaalah ayyunte Cafar agiira carka kisat abtah tanih tan kalaluke koosi cogda baarisakay abaanah yenen gutcoke maacattay fooxa fanah ḥayoonuke tama carka kisa asimike akah tawcinnahay takkeh tanih tan giclaloy isinni agiirah dhoxossoolakay boorke bagu yakkoon waanah yeninimi yaakumek ḥiggilihi caddoysen. Tetta gureh tan giclaaba. Inki malqukuy, toysa inki manqabukuy, Cafar ummata kaadukuy inki manqabukuy, fare mari issi baacoteetik raacisak geytimahay, kulli mari kaadukuy issi baacok bukkutetehi, issin gabatteetik kuluk raaqam faddiisintahay, raaqeenihi kaadukuy bisoh edde geddakke mali, wadir ta duurekke mali, bisoh geddakke mali. Wadir issi baacoteetik issinan gabattani, issinan baacol ta barittahay, abtam faddam bayti kinnik rede kinni yalla adgeyoki bana dammat adgeya. Taha kay, taha kamakkaqokuy, tet xaagiditi, derre derre gedewanam faddinta, nan kaxissahtan toobukukuy. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Cafar baaco gedenno, Cafar inki nahni hargele, adqukteme-tekkekkaha. Akke hinne ya, sini hayna behmaanam ya. May maggamma, akke hinnay. Meglel tetmaxabna, fadekkel tetmaxabna. Ana kibi kebellatanimi, Cafarak bagalciyanim. Bagalciyanim. Inki barratanim, inki nahni baacol madadalta. Ana caboytinel mooba ayyaacenno tet inki gaba. Tet yekkeleenihimmay tet ney. Tet ayyaacele naagirwa. Is ihrabelemmay tet ayyaacele. Ni baaco maraacissayna moddinta madudda. Madudday maduudusaana, duma maduudinnaya way wadih maduudunta. Cafara akkaluk sugenim hinnaya, usun waagissahaana xaddohtemeta way. Kalaasinili, usun kadda giraari gabat hayyeni kalaasinili. Mango difaacitet. Xayla kellahaana heenin wannah bay. Maxaa mille nibbirek wadir raactamma tanaahiyan. Mille kine waassama maasinamma tanaahi. Mille len maaxisseni kena gaasena bennohiyanam usun wage yakkaluk sugenim. Sun yekkelenim hinnaya xaagida kinnal keenit kori. Koosita heni hammarale heni hammari. Tamannaha kalalak rabakkaha. Inki wacdit kemma kobran. Wacdi alxamdulillah, yalla kemite heni annasri. Ruffa rixaanunne legammukuy. Inki tanitan Cafara hukubba heni annu masaaku xaagidit ruffaya. Yalli kinehi heni annasri. Yalla li faatitnahay. Duuca labnan faddintahtanih ta waqti. Away Tigire raacissahayte ha baacol Tigire gaxile iyyaanameh tumma bulleh yammaraka raaca. Sinnih daffeah keeni kadxi anunnihiy. Ya, away kina naamol gaxilonuy mabla leh yammariyen kaatekkiki, to mabla racasitaanam faddinta. Numu issi diddaarata numuk dissimamiyya. Woh kinni missabbataha, away kaadulla hiya temeeteh ni diddaarata isma dissinta. Woh mabla leh yammariyen kaatekkiki, to mabla leh yammari racasitan keenik faddinta. Away kaaduy, ni baaco hinnayi bisol tetmaxabna macana. Tet diddaaral tetxabe wayya henno away. Toh kinni missabbatahay, to mabla leh yammariyenek raacam faddinta adxeehi. Islaaminna xaddol kaadu ken mabla innihi. Islam keenik iyyeniki Cafar ken tableyo txel. Mango iddir warrate, mango abbal kaadu warraraqtimete, mango iddir kaadu Cafar issi baaco raacisaqtimete, ma cusba, cusbam hinna. Toh yaanamay maxaa wo mango iddir kaadu isinni baacolle raacisaqtimetenimi, tittingey macnahay. Wo lukinan tittingey loonum fanahay Cafar baaco fadeway. Mahaytay. Away kaadu wo munaasabat yanihi micen nannani yaanamay. Away yalle gedeninal gedeniki Cafar baaco Cafar gabak ma tabca yaanama yi mablay. Luk sugne lafalafale daagitte cagitaaka isin kasiiseyyom. Ayrokorma baacoca Ethiopia waksiisaakay ta tursaanah yen oytitteeke ayyuntat carka kisin magaalah Diiniso 51 milyooneh birrik daga ta yaaceh tanihtan badhaabadsale xatot Cafar Rakkakeh doolatalaay.